Nombre Padre Pío, hombre de Dios, apóstol de esperanza. Padre Pío, estás aquí, tu presencia entre nosotros, bendición tras otra bendición, es tu amor, es tu amor. Padre Pío, estás aquí, tu presencia entre nosotros, bendición tras otra bendición, es tu amor, es tu amor. Rumannan bon nochi. Un bon bini den nos enkuentro digital ku Santu Padre Pio di Pietrelcina. Ami ta Francis Melfor i huntu ku Zaida Alberto nos ta un parti chikitu di e grupo di orashon Mishon i San Pio Kòrsou. E grupo ya tin su algun añanan kaba di eksistensia i nos awor aki ta haña nos obligá pa hasi nos orashonnan i nos enkuentronan ku Santu Padre Pio di e forma aki virtual. Nos gradisimentu na Edson i Noraima Engelhardt ku ta yuda nos, ku ta asistí nos i ku ta entregá nan tempu ku nan tin pa nos por haña e parti tékniko aki reglá ku nos por bai live i nos haña e enkuentro ku abo ku ta sigui nos riba nos página Orashon i Mishon San Pio Kòrsou. Huntu ku mi manera mi a bisa nos tin Zaida Alberto. Zaida bon nochi, bon Bon nochi bini. Francis. Sí, Zaida awe nochi nos ta na e laga nos bisa reapertura di nos orashonnan, nos ta reanudá e orashonnan na honor di Santu Padre Pio. Nos ta hasi esaki di un forma virtual, e ta poko diferente for di loke nos a kustumá kuné, pero nos ke mustra ku esaki ku nada no por stroba nos di adorá i di perseverá den nos kaminda di fe i adorá nos Dios manera Santu Padre Pio a hasi esaki. Amen. Pues, ta bon por ta, Zaida, pa nos konta un, un poko asina aki di ken ta Santu Padre Pio. Ta bon pa nos inisiá E anochi aki, promé ku nos konta algu di Santu Padre Pio, nos ta gloria nos kurpa na nòmber di Tata, Tata, di Yu di i Yu Spiritu i Spiritu Santu. Santu. Amèn. Amèn. I nos ta sende nos bela di Santu Padre Pio ku mi tin pegá akinan banda di mi aki, pa nos inisiá e anochi aki pidiendo e lus di Spiritu Santu pa iluminá nos pa kompañá nos i pa guia nos durante e ora ku nos ta bai ta live ku nos televidentenan, ku nos siguidónan di Facebook. Bon, manera mi tabata bisa ta bon pa nos konta algu di e biografia di Santu Padre Pio. Santu Padre Pio ta un saserdote Fraile Capuchino, e ta un confesor místico i stigmatisá. Padre Pio su nòmber di nasementu ta Francesco Frigioni i el a nase dia 25 di mei 1887 den un siudat yamá Pietrelcina den region di Campania, Italia. Su tatanan tabata Grazio Frigioni i Maria Guiseppa de Nunzio. Anto, Padre Pio ku for di chikitu ya kaba a entregá su bida i tabata konsiente o a bira konsiente na momentu ku e tabata bai kresiendo ku tabatin algu diferente kuné kompará ku su otro kompañeronan i spesialmente su rumannan. Biniendo for di un famia hopi deboto na San Francisco di Asis, Padre Pio ta keda venerá den Iglesia Katóliko rònt mundu despues ku el a fayesé riba 25 di sèptèmber 1968 ku e edat di 81 aña. El a bin fayesé na San Giovanni Rotondo, un region di Apulia na Italia. El a wòrdu beatifiká pa Papa San Juan Pablo dos dia 2 di mei 1999. Ta bon pa menshoná i remarká aki ku Papa San Juan Pablo dos tabata tambe un obispu ku di un manera signifikante a marka bida di Santu Padre Pio pasobra el a pronostiká tempu ku e mucha hòmber hóben aki a drenta e kaminda di saserdosio ku e lo bira obispu. Grandi tabata sorpresa di hopi hende despues ku nan a lesa e historia di Santu Padre Pio i ku a bin mira ku esaki a haña su kulminashon ora ku Papa San Juan Pablo dos, ku tambe a bishitá suela di Kòrsou, a beatifiká dia 2 di mei 1999 Papa ta beatifiká Santu Pader Pio i e proseso ei a kana pa kulminá despues na 16 di yüni 2002 na su kanonisashon. E ta keda e ora ei kanonisá komo santu, anto den e santuario di Nuestra Señora de las Gracias na San Giovanni Rotondo, Italia, ei tin ainda te ku na e momentu aki e kurpa inkorupto, intakto di Santu Padre Pio di Pietrelcina. Den e órden di rumannan, hermanos menor, di kapuchinonan, esei ta e órden ku Padre Pio a drenta i einan el a kana henter su proseso pa awe nos por ta rekordá tur 23 di sèptèmber e fiesta grandi aki di e patrono di enfermonan. Mi ke para ketu na e dos fechanan aki, 23 di sèptèmber i tambe e echo ku e ta nombrá komo patrono di enfermonan. Santu Padre Pio tabatin un kurpa frágil, débil, un kurpa ku segun e tabata kana su proseso di kresementu spiritual a bini ta deteriorá, ta bai mas atras kada bia, pero e tabata bira grandi den su fe, miéntras ku su kurpa tabata bai atras, su fe tabata bira mas grandi. Literalmente Padre Pio a sufri hopi aña largu i esaki a hasi ku su entrega na Señor tabata krese aun mas pasobra e tabata entregá su mes kontinuamente na Señor, diariamente e tabata pasa oranan largu den orashon den su selda. Padre Pio tini un otro un fecha ku ta importante, ku ta e fecha di su nasementu ku ta 25 di mei, riba kua fecha riba kua tambe hopi peregrino ta bishitá Padre Pio su kurpa inkorupto aya na San Giovanni Rotondo. I ora nos ta papia di inkorupto, nos tin ku tene kuenta ku un hende ora ku e fayesé, laga nos bisa sekondanan despues ku ya su kurason no ta pòmp sanger mas den rondó di e kurpa, e kurpa ei ta kai den e proseso di di dekaí, di dekaimiento, e ta kai den e proseso ku e ta bai kuminsá ku e korupshon, osea ku e kurpa ei ta disolvé. Pero den kaso di Santu Padre Pio, ora ku a. exhumá, ora ku a saka e kurpa, su kaha di morto for di bou di e suela, for di den e tumba, a resultá ku a hañ'ele intakto. Esaki a yuda pa aselerá e proseso di su beatifikashon i su kanonisashon pa yega na nombr'ele komo santu i hustamente ta Papa San Juan Pablo dos ta esun ku a logra hasi esaki. I e parti ku mi tabata kier a para ketu riba dje tambe ta e echo ku e ta bira i el a wòrdu deklará komo patrono di enfermonan. Debí na un simpel akontesimiento pa wowo di hende pero grandi den spiritu i bèrdat, tabata ora ku a trese e imágen di La Virgen di Fátima, a trese e imágen ei San Giovanni Rotondo via di helikòpter, a mara e imágen grandísimo ei di La Virgen ku te ainda ta riba e plasa ei kaminda ta venerá La Virgen Maria, kaminda ku miles i miyones di peregrinonan ta pasa anualmente. Einan a tuma desishon ku ta trese e imágen ei San Giovanni Rotondo. Ora ku e imágen a bini i el a keda, el a pernigrá einan e dianan ku e tabata tin ku keda, i ora ku e tabata bai, Padre Pio tabata malu den su selda, i Padre Pio e ora ei a para den bentana di su selda, netamente sufriendo di e malesa di kanser, el a para den e bentana, lanta fei su kama i para den e bentana chikitu di e selda ei, i einan el a papia ku e imágen di Mama Maria ku tabata bayendo ora pa ora mas leu di dje, bisando e, Mama, bo a bini te aki, anto bo no a bisa mi nada? Na e momentu ei, un fraile ta kore drenta na e kamber di Padre Pio i ta hañ'é sintá riba su kama ku su mochila, e poko pertenensia ku e tabatini, prepará i e ta puntr'el, Mi tin ku buska un ròlstul? Nò, mi ta bai mi selda. I el a kana for di su kamber den e hospital di San di alivio di sufrimentu, for di e hospital ei ku el a funda, el a kana e ora ei pa bai bèk su selda riba su mes forsa, miéntras ku ya su kurpa tabata asina débil. El a rekuperá i Padre Pio ta bin fayesé tempunan despues di simplemente di behes, pasobra nan no por a haña nada otro ku por a kousa su morto, simplemente tabata e ora ku Tata a yam'é pa uni su mes ku e otronan ku a bai nos dilanti. Esaki ta hasi Padre Pio bira e santu di enfermonan. E momentu aki ku nos ta den e situashon grandi aki Zaida rònt mundu i den nos pais di tantu morto ku ta kai, di tantu enfermonan ku ta hendenan ku ta keda kontagiá ku e malesa aki, nos ta bai pidi Santu Padre Pio pa riba e anochi aki, partikularmente esun aki, pa e por bai serka nos enfermonan unda ku nan por ta na kas i den hospital, den kasnan di kuido, i pa e bai i e toka nan i pone su man sanadó riba nan, intersedé pa nan, pa nan por rekobrá nan salú. Sigur ku sí, Francis. Bisando esei, ta bon pa nos ban inisiá e anochi aki enfocando Nos ta scucha un musica ey bunita. Nos a skucha un petishon speshal di Santu Pader Pio pidiendo Hesus krusifiká pero awe den nos kurason resusitá pidiendo E pa keda ku nos awe nochi. Esaki mesora ta hiba nos na e orashon di Spiritu Santu ku nos ta bai resa awor pa inisiá e anochi aki. Orashon na Spiritu Santu. Spiritu Santu, alma di mi alma, mi ta adorá bo. Iluminá mi, konsolá mi, bisa mi kiko mi tin ku hasi i manda mi hasié. Mi ta primintí di entregá mi na tur kos ku lo bo pidi di mi i di apseptá tur loke bo permití pa sosodé ku mi. Mustra mi numa loke ta bo boluntat. Amèn. Amèn. Nos ta sigui e ora kei ku e prólogo riba página unu. Nos ta invitá bo pa bin eksperenshá algu nobo, esta un kresementu i un formashon spiritual kontinuo. Bira un yu spiritual di Santu Pader Pio i asina forma parti di e famia di e yunan spiritual di Santu Pader Pio na Kòrsou. Lo bo siña konosé Pader Santu Pader Pio entre otro pa medio di testimonionan di lokenan ku el a hasi. El a siña nos apseptá pena i doló ku balentia pa kousa di amor ku nos tin pa Dios nos Tata. Pa chikitu ku nos por ta, nos mester trata na bira kada dia un mihó hende, siguiendo e siñansanan di Hesus i ehèmpel di Santu Pader Pio, pero kòrdando semper ku tur honor i gloria Mester ta pa Dios Tata den adorashon na e Sagrado Kurason di Hesus i venerando e Kurason Imakulá di Mama Maria. Pa por logra esaki nos mester di e siguiente rekesitonan. Nos mester pidi Santu Pader Pio uni nos kurason ku esun di Hesus. Uni nos pasonan na esunnan di Hesus. Yuda nos stima Santísima Bírgen Maria, fortalesé nos bida spiritual. Nos ta sigui riba página dos i nos ta hasi un orashon kòrtiku kaminda nos ta pidi Señor i Santu Padre Pio pa intersedé pa nos, pasobra Nos sa ku nos a falta i ku nos a peka kontra nos ruman i kontra Dios. Pa e motibu aki nos ta pidi Señor Hesus, pa interseshon di Santu Padre Pio, pa e tene piedat di nos. Tene piedat di nos, Señor, tene miserikòrdia ku nos i pordoná nos. Yuda nos pa nunka mas nos no separá for di bo i tene nos liber di piká i eror. Amen. Amen. Nos ta ban awor riba página dies, riba página dies, i nos ta ban, perdon, no mi mira página shete, sí, riba página dies nos ta ban resa e orashon di anochi, orashon di anochi na honor di Santu Padre Pio. Nos ta pidi bo bendishoná nos, Señor. Konsedé nos, Señor Todopoderoso, un anochi trankil i un final dichoso di e dia aki. Amèn. Rumannan, sea alerta i vigilá, pasobra e demoño, nos enemigu, ta manera un lehon hambriente ku ta rondiando. pa perdishon di hende i almanan, resistié kedando firme den fe. Señor, tene piedat di nos. Danki na Dios. Nos ta bendishoná bo pa tur e benefisionan ku bo a konsedé nos awe. Nos ta pidi bo pa iluminá nos, pa nos por rekonosé i arepentí di nos faltanan di awe. Nos ta primintí na Dios di no peka mas i nos ta pidié pordon. Mi ta konfesá na Dios Tata Todopoderoso i dilanti di tur aki presente ku mi a peka masha tantu, pa palabra, pensamentu, palabra i pa loke mi a hasi i keda sin hasi. Pa mi kulpa, pa mi kulpa, pa mi gran kulpa. P'esei mi ta roga Bírgen Maria, tur angel i santu i boso mi rumannan di resa pa mi na Señor nos Dios. Mare Dios Todopoderoso por mustra nos su misericordia, pordona nos nos picanan y hiba nos na bida eterna. Amen. Abo, Danki Señor, na Dios. Abo, Señor, cu ta den nos y cu bo santo nomber a keda invoca na nos fabor, nos ta pidi bo, nos Señor y nos Dios, pa no bandona nos nunca. Danki na Dios. Den bo mannan, Señor, mi ta entregá mi spritu. Bo a redemí nos, Señor, Dios di bèrdat. Den bo mannan, Señor, mi ta entregá mi spiritu. Gloria na Tata, na Yu i na Spritu Santu. Den bo mannan, Señor, mi ta entregá mi spiritu. Kuida nos, Señor, manera bo preti wowo. Warda nos, o Dios, bou di e sombra di bo alanan. Salba nos, Señor, ora nos ta meditá i ora nos ta na soño, warda nos, pa asina nos por meditá ku Cristo i tin un sosiegu na pas. Amen. Skucha nos orashon. I laga nos pidimentu yega serka bo. Laga nos resa. Mi ta supliká bo, Señor, pa bo bishitá e kamber aki i pa bo apartá i tene leu di dje tur obra di e enemigu i laga bo santu angelnan tene kampamentu rondó di dje, pa bo bendishon i pas por permanesé semper ku mi, pa Jesucristo nos Señor. Amèn. Hesus, Mama Maria i San Hosé. Mi ta entregá bo mi alma i mi kurason. Humildemente mi ta pidi bo, asistí mi den e último agonia, pa huntu ku boso mi alma por deskansá na pas. Nos ta resa un Ave Maria pa nos perseveransha di nos bokashon. Nos ta kumindá bo, Maria, yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhernan, i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Santa Maria, Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amèn. Amèn. Señor omnipotente i miserikordioso, bendishoná i warda nos. Amèn. Nos ta sigui riba página dieskuater. Rumannan, mi kier a bisa esaki pa e hendenan ku no tin e buki ku ta sigui nos, ku bo no tin e buki ainda, tuma kontakto ku nos pa bo por yega na e material te ora ku nos por logra di digitalisá esakinan. Pero pa awor aki nos ta pidi bo e ora ei, maske ta un kopia ku bo por haña e ora ei pa bo por sigui tur siman e orashonnan. Página dieskuater. Glorioso i bienaventurado Santu Padre Pio, ata nos na bo pianan, nos ta bo debotonan, siguidó di bo pasonan, nos sa di bo poder di interseshon. Tempu bo tabata aki na mundu, multitut di hende tabata yega San Giovanni Retondo pa. Kontemplá bo, atmirá bo fe, risibí pordon pa medio di bo palabranan, sigui bo siñansanan, supliká bo interseshon. Nos tambe Nos. ta akudí serka bo ku e mesun kariño i konsiente di e poder maravioso di bo interseshon dilanti Dios Tata. Nos Nos ta ta konfia, nos ta konfia den bo interseshon i ku lo bo alkansá pa nos e grasianan di Dios ku tantu nos tin mester di dje. Santu Pader Pio, pidi pa nos. Pidi pa nos. Santu Santu Pader Pa Pio, pidi pa nos. Santu Pader Pio, pidi pa nos. Santu Pader Pio, pidi pa nos. Esaki nos ta pidi bo pa interseshon di Mama Maria i pa medio di Jesucristo nos Señor. Amen. Amen. Nos ta ban awor na página 24. No, 18. 18, perdon. 18 pa nos bai kuminsá ku e invitando bo nos sa ku mi no sa si nos tin algu di músika kòrtiku promé ku nos drenta den e parti aki di e Rosario na honor di Santu Padre Pio. Mi no sa si nos direktor tin algu di músika pa nos ei di Padre Pio ku nos ta kompartí e ora ei ku nos siguidónan riba nos página aki pa despues nos sigui ku e Santu Rosario. Manera mi ta mira esei no ta e kaso. Padre Pío, necesito de ti, de tu amor y de tu intercesión. Me presento delante de ti como soy, de rodillas delante de ti. Solo tú puedes saber por qué. Llevo adentro un secreto dolor, la ansiedad en mi corazón que me pesa y me cuesta vivir. Ayúdame, Padre Pío, no puedo orar yo solo. Hazme remontar el vuelo, dona la paz a mi alma, oh Padre de la esperanza, ilumina el camino, la noche está aquí conmigo, Padre necesito de ti. Cuando tiembla la fe del que pena en el medio de las grandes pruebas, cuando tú no creas en nadie y un diablo te nuble la mente, cuando pienses... Na nomber di Tata, di Yu i Spiritu Santu. Amen. Amen. Resa i spera, no preocupa bo. Preocupacion no ta conduci na nada. Dios ta misericordioso i E ta scucha bo oracion. Esaki ta loke cu Santu Padre Pio di Petrelcina ta bisa su yunan spiritual. Credo, Mi ta kere den Dios Tata Todopoderoso, Creador di shelu i di tera, i den Jesucristo su único Yu nos Señor, cu ta concibí di Spiritu Santu, cu a nace di Maria Virgen, cu a padecé bou di Poncio Pilato. Nan a crucifiqué, el a muri i nan a der'é. El a baha den reino di mortonan. E di tres dia el a resusitá, el a subi na shelu i ta sintá na man drechi di Dios Tata Todopoderoso. Djei l'e bini pa husgá bibu i mortonan. Mi ta kere den Spiritu Santu, Iglesia Santu i Katóliko, komunion di santunan, pordon di piká i resurekshon di karni i bida eterna. Amen. Amen. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Laga bo Reino bini na nos. Bo boluntat sea hasi na tera komo na shelu. Duna nos awe nos pan di kada dia, i pordoná nos nos debe, meskos ku nos ta pordoná nos debedornan, I no laga nos kai den tentashon, ma libra nos di malu. Amen. Mi ta kuminda bo, Maria, bo ta yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhénan, i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amen. Gloria na Tata, na Yu i na Spiritu Santu. Manera tabata na kuminsamentu, awor i semper, den tur siglo di siglonan. Amen. Mi ta kuminda bo, Maria Santísima, Yu di Dios Tata. Den bo mannan nos ta pone nos fe, pa bo iluminé bo ta yen di grasia Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhénan i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amen. Mi ta kuminda bo Maria Santísima, Mama di Dios Yu. Den bo mannan nos ta pone nos speransa, pa bo oument'é. Bo ta yen di grasia, Señor ta ku bo, bo ta bendishoná den tur muhénan i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amen. Mi ta kuminda bo, Maria Santísima, Esposa di Dios Spiritu Santu. Den bo mannan nos ta pone nos obra di karidat, pa bo sende e kandela di amor dibino den dje. Bo ta yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhénan, i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amen. Mi ta kuminda bo, Maria Santísima, tèmpel, trono i sagrario di Santísima Trinidad, Bírgen konsibí sin piká original. Salve Regina, nos ta kuminda bo, Reina Mama di Misericordia, nos bida, dulsura i speransa, nos ta kuminda bo. Nos ta sklama na bo, nos yunan deserá di Eva, nos ta suspirá na bo ku keho i yoramentu den e dal di lágrima aki. Ban anto nos abogada, Bira bo wowo ta misericordioso pa nos, i despues di e desiero aki, mustra nos Jesus, fruta bendishoná di bo barika. O Clementísima, o Piadosa, o Dushi Bírgen Maria, pidi pa nos, Santa Mama di Dios, pa nos bira digno di primintimentu di Cristo. Santu Pader Pio, Pidi pa nos. Pidi pa nos. Santu Pader Pio, pidi pa Pidi nos. pa nos. Santu Pader Pio. Pidi pa nos. Orashon pa interseshon na Pader Pio. O Santu Pader Pio, abo ku tabata asina sensibel pa e amor trinitario i e dolónan humano, ofresiendo bo orashon, sakrifisio i sufrimentunan pa salbashon di otronan, nos ta pidi bo intersedé pa nos. Santu Pader Pio. Intersedé pa nos. Santu Pader Pio. Intersedé pa nos. Santu Pader Pio. Intersedé pa nos. Awe ta djarason i nos ta resa e misterionan glorioso. Misterionan glorioso, E promé misterio glorioso, Hesus ta resusitá for di morto. Santu nòmber di Hesus, Maria i San Hosé mester ta bendishoná. Desde awor i den tur eternidat. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Laga bo Reino bini na nos. Bo boluntat sea si na tera komo na shelu. Duna nos awe nos pan di kada dia i pordoná nos nos debe, meskos ku nos ta pordoná nos debedornan, i no laga nos kai den tentashon, ma libra nos di malu. Amèn. Mi ta kumindá bo, Maria, bo ta yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhénan i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amèn. Mi ta kumindá bo, Maria, bo ta yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhénan i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amèn. Mi ta kumindá bo, Maria, bo ta yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhénan i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amèn. Mi ta kumindá bo, Maria, bo ta yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhénan i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amèn. Mi ta kumindá bo, Maria, bo ta yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhénan, i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amèn. Mi ta kumindá bo, Maria, bo ta yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhénan, i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amèn. Mi ta kumindá bo, Maria, bo ta yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhénan, i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amèn. Mi ta kumindá bo, Maria, bo ta yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhénan, i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amèn. Mi ta kumindá bo, Maria, bo ta yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhénan, i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amèn. Mi ta kumindá bo, Maria, bo ta yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhénan, i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amèn. O mi bon Hesus, pordoná nos pikánan. Warda nos di kandela di fièrnu, hiba tur alma na shelu, prinsipalmente esnan ku tin mas mester di bo miserikòrdia. La Bírgen Mama di Rosario. Pidi pa nos. Santu Pader Pio. Pidi pa nos. Tur santunan fransiskano. Pidi pa nos. Gloria na Tata, na Yu i na Spiritu Santu. Manera tabata na kuminsamentu, awor i semper, den tur siglo di siglonan. Amèn. O Tata miserikordioso, yuda nos pa nos muri tur dia na nos di nos bida, na nos egoismo, di nos pikánan, pa nos por resusitá i plama amor ku ta inspirá koperashon ku otro. Amèn. Amèn. Di dos misterio glorioso. Hesus ta subi na shelu. Santu nòmber di Hesus, Maria i San Hosé mester ta bendishoná. Desdi awor i den tur eternidat. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Laga bo Reino bini na nos, bo boluntat sea así na tera komo na shelu. Duna nos awe nos pan di kada dia, i pordoná nos nos debe, meskos ku nos ta pordoná nos debedornan. No laga nos kai den tentashon, ma libra nos di malu. Mi ta kumindá bo, Maria, yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhernan, i fruta di bo barik, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amèn. Mi ta kumindá bo, Maria, yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhernan, i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amèn. Mi ta kumindá bo, Maria, yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhernan, i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amèn. Mi ta kumindá bo, Maria, yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhernan, i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amèn. Mi ta kumindá bo, Maria, yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhernan, i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amèn. Mi ta kumindá bo, Maria, yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhernan, i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amèn. Mi ta kumindá bo, Maria, yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhernan, i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amèn. Mi ta kumindá bo, Maria, yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhernan, i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, Pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amèn. Mi ta kumindá bo, Maria, yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhernan, i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amèn. Mi ta kumindá bo, Maria, yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhernan, i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amèn. O mi bon Hesus. Pordoná nos pikánan, warda nos di kandela di fièrnu, hiba tur almanan na shelu, prinsipalmente esnan ku tin mas mester di bo miserikòrdia. La Birgen Mama di Rosario. Pidi pa nos. Santu Pader Pio. Pidi pa nos. Tur santunan Franciscano. Pidi pa nos. Gloria na Tata, na Yu i na Spiritu Santu. Manera tabata na kuminsamentu, awor i semper, den tur siglo di siglonan. Amen. Dios Tata di bondat, konsedé nos e e fe bibu i disponibel pa traha pa bienestar di tur nos rumannan, imitando ehèmpel di bo Yu, kende a pasa su bida hasiendo bon. Mara nos por stim'é ku e mesun amor ku e ta stima nos. Amèn. Di tres misterio glorioso, Benida di Spiritu Santu. Santu nòmber di Hesus, Maria i San Hosé mester ta bendishoná. Desde awor i den tur eternidat. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Laga bo Reino bini na nos. Bo boluntat sea hasi na tera komo na shelu. Duna nos awe nos pan di kada dia i pordoná nos nos debe, meskos ku nos ta pordoná nos debedornan, i no laga nos kai den tentashon, ma libra nos di malu. Amèn. Mi ta kumindá bo, Maria, bo ta yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhénan i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amèn. Mi ta kumindá bo, Maria, bo ta yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhénan i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos, pekador, awor i na ora di nos morto. Amèn. Mi ta kumindá bo, Maria, bo ta yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhénan, i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos, pekador, awor i na ora di nos morto. Amèn. Mi ta kumindá bo, Maria, bo ta yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhénan i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos, pekador, awor i na ora di nos morto. Amèn. Mi ta kumindá bo, Maria, bo ta yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhénan i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos, pekador, awor i na ora di nos morto. Amen. Mi ta kuminda bo, Maria, bo ta yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhénan, i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos, pekador, awor i na ora di nos morto. Amen. Mi ta kuminda bo, Maria, bo ta yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhénan, i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos, pekador, awor i na ora di nos morto. Amen. Mi ta kuminda bo, Maria, bo ta yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhénan, i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos, pekador, awor i na ora di nos morto. Amen. Mi ta kuminda bo, Maria, bo ta yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhénan, i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos, pekador, awor i na ora di nos morto. Amen. Mi ta kuminda bo, Maria, bo ta yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhénan, i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos, pekador, awor i na ora di nos morto. Amen. O mi bon Hesus, Pordoná nos pikánan, warda nos di kandela di fièrnu, hiba tur alma na shelu, prinsipalmente esnan ku tin mas mester di bo miserikòrdia. La Virgen Mama di Rosario. Pidi pa nos. Santu Padre Pio. Pidi pa nos. Tur santunan fransiskano. Pidi pa nos. Gloria na Tata, na Yu i na Spiritu Santu. Manera tabata na kuminsamentu, awor i semper, den tur siglo di siglonan. Amen. Tata Selestial, duna nos Bo Spiritu Santu, pa E por produsí den nos Su frutanan, amor, pas, legria, generosidat, kompromiso, siguridat den nos mes. Amen. Amen. Di kuater misterio glorioso. Halsamentu di Maria na shelu. Santu nòmber di Hesus, Maria, San Hosé mester ta bendishoná. Desde awor i den tur eternidat. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Laga bo Reino bini na nos, bo boluntat sea así na tera komo na shelu. Duna nos awe nos pan di kada dia, i pordoná nos nos debe, meskos ku nos ta pordoná nos debedornan. No laga nos kai den tentashon, ma libra nos di malu. Mi ta kumindá bo, Maria, yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhernan, i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amen. Mi ta kumindá bo, Maria, yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhernan, i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amen. Mi ta kumindá bo, Maria, yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhernan, i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amen. Mi ta kumindá bo, Maria, yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhernan, i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amen. Mi ta kumindá bo, Maria, yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhernan, i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amen. Mi ta kumindá bo, Maria, yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhernan, i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amen. Mi ta kumindá bo, Maria, yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhernan, i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amen. Mi ta kumindá bo, Maria, yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhernan, i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amen. Mi ta kumindá bo, Maria, yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhernan, i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amèn. Mi ta kumindá bo, Maria, yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhernan, i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amèn. O mi bon Hesus. Pordoná nos pikánan, warda nos di kandela di fièrnu, hiba tur almanan na shelu, prinsipibalmente esnan ku tin mas mester di bo miserikòrdia. La Birgen Mama di Rosario. Pidi pa nos. Santu Pader Pio. Pidi pa nos. Tur santunan fransiskano. Pidi pa nos. Gloria na Tata, na Yu i na Spiritu Santu. Manera tabata na kuminsamentu, awor i semper, den tur siglo di siglonan. Amen. O Señor, Dios Tata Celestial, mara nos por usa e biennan material di manera ku nan no ta stroba nos pa alkansá esnan eterno. Amen. Di sinku misterio glorioso, Maria ta koroná den shelu. Santu nòmber di Hesus, Maria i San Hosé mester ta bendishoná. Desde awor i den tur eternidat. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Laga bo Reino bini na nos. Bo boluntat sea hasi na tera komo na shelu. Duna nos awe nos pan di kada dia i pordoná nos nos debe, meskos ku nos ta pordoná nos debedornan, i no laga nos kai den tentashon, ma libra nos di malu. Amèn. Mi ta kumindá bo, Maria, bo ta yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhénan i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amèn. Mi ta kumindá bo, Maria, bo ta yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhénan i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amèn. Mi ta kumindá bo, Maria, bo ta yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhénan i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amèn. Mi ta kumindá bo, Maria, bo ta yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhénan i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amèn. Mi ta kumindá bo, Maria, bo ta yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhénan i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amèn. Mi ta kumindá bo, Maria, bo ta yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhénan, i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amèn. Mi ta kumindá bo, Maria, bo ta yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhénan, i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amèn. Mi ta kumindá bo, Maria, bo ta yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhénan, i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amèn. Mi ta kumindá bo, Maria, bo ta yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhénan, i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amèn. Mi ta kumindá bo, Maria, bo ta yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná den tur muhénan, i fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amèn. O mi bon Hesus. Pordoná nos pikánan, warda nos di kandela di fièrnu, hiba tur alma na shelu, prinsipalmente esnan ku tin mas mester di bo miserikòrdia. La Virgen Mama di Rosario. Pidi pa nos. Santu Padre Pio. Pidi pa nos. Tur santunan fransiskano. Pidi pa nos. Gloria na Tata, na Yu i na Spiritu Santu. Manera tabata na kuminsamentu, awor i semper, den tur siglo di siglonan. Amèn. Letania na honor di Santu Padre Pio di Pietrelcina. Señor. tene piedat di nos. Señor, tene piedat di nos. Kristu, tene piedat di nos. Kristu, tene piedat di nos. Señor, tene piedat di nos. Señor, tene piedat di nos. Kristu, tende nos. Kristu, tende nos. Kristu, skucha nos. Kristu, skucha nos. Dios Tata ku ta na shelu. Tene piedat di nos. Dios Yu Redentor di mundu. Tene piedat di nos. Dios Spiritu Santu. Tene piedat di nos. Santa Maria. Pidi pa nos. Santa Mama di Dios. Pidi pa nos. Santa Birgen di Birgennan. Pidi pa nos. Santu Padre Pio di Pietrelcina. Pidi pa nos. Santu Padre Pio stimá pa Dios. Pidi pa nos. Santu Padre Pio imitadó di Jesucristo. Pidi pa nos. Santu Pader Pio, wardadó di hende, pidi pa nos. Santu Pader Pio, modelo di saserdotenan, pidi pa nos. Santu Pader Pio, lus di Iglesia, Pidi pa nos. Santu Pader Pio, adoradó di Santísimo Sacramento, Pidi pa nos. Santu Pader Pio, yu fiel di San Francisco, Pidi pa nos. Santu Pader Pio, stigmatisá, Pidi pa nos. Santu Pader Pio, pasenshi den sufrimentu, Pidi pa nos. Santu Pader Pio, ousilio di muribundonan, Pidi pa nos. Santu Pader Pio, direktor di almanan, Pidi pa nos. Santu Pader Pio, kurason di oro, Pidi pa nos. Santu Pader Pio, apòstel di miserikordia, Pidi pa nos. Santu Pader Pio, hasidó di milager, Pidi pa nos. Santu Pader Pio, konsuelo di afligidonan, Pidi pa nos. Santu Pader Pio, amante di Santísimo Rosario, Pidi pa nos. Santu Pader Pio, yudadó di almanan den duda i skuridat, Pidi pa nos. Santu Pader Pio, konsuelo di enfermonan, Pidi pa nos. Santu Pader Pio, ehèmpel di humildat, Pidi pa nos. Santu Pader Pio, fuente di sabiduria, Pidi pa nos. Santu Pader Pio, spil di e bida dibino, Pidi pa nos. Santu Pader Pio, kreyente den e krus di viktoria di Kristu. Pidi pa nos. Santu Pader Pio, obediente na boluntat di Dios, pidi pa Pidi pa nos. nos. Santu Pader Pio, hasidó di bon riba mundu. Pidi pa nos. Santu Pader Pio, ehèmpel di perseveransha i pasenshi. Pidi pa nos. Santu Pader Pio, yen di Spiritu Santu pa su mes sakrifisio. Pidi pa nos. Santu Pader Pio, nos yudansa i speransa. Pidi pa nos. Santu Pader Pio, yená ku Spiritu Santu. Pidi pa nos. Santu Pader Pio, nos Tata i Abogado spiritual. Pidi pa nos. Santu Pader Pio, ku don ekstraordinario di disernimiento. Pidi pa nos. Santu Pader Pio ku e grasia di bilokalidat. Pidi pa nos. Santu Pader Pio koroná ku gloria den shelu. Pidi pa nos. Santísimo Sakramentu, mi ta entregá bo mi kurason. Reina di angelnan. Pidi pa nos. Reina di Mama di Rosario. Pidi pa nos. San Francisco di Asis. Pidi pa nos. Santa Clara di Asis. Pidi pa nos. Santunan Franciscano. Pidi pa nos. Santu Padre Pio. Pidi pa nos. Tur santunan di Dios. Pidi pa nos. Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Spar nos, Señor. Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Skucha nos, Señor. Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Tene piedat di nos, Señor. Kristu tende nos. Kristu skucha nos. Pidi pa nos, Santu Pader Pio i Mama Maria. Pa nos bira digno di primintimentu di Kristu. Laga nos resa. Bou di bo protekshon nos ta tuma nos refugio, Santa Mama di Dios. No despresiá nos pidimentu na ora di mester, ma libra nos semper di tur peliger, o Bírgen gloriosa i bendishoná. Nos Señora, nos Intersesora, nos Abogada. Rekonsiliá nos ku bo Yu, rekomendá nos na bo Yu i presentá nos na bo Yu. Pidi pa nos, Santa Mama di Dios. Pa nos bira digno di primintimentu di Kristu. Orashon na San Miguel Arkangel. San Miguel Arkangel, defendé nos den bringamentu kontra malisia i engaño di diabel. Sea nos protekshon. Pa Dios manda riba dje, nos ta pidi humildemente, i abo, Prínsipe di ehérsito selestial, manda ku poder dibino den fièrnu Satanas i otro mal spiritu ku ta rondia den mundu pa perdishon di almanan. Amèn. Amèn. San Miguel Arkangel. Pidi pa nos. Rumannan, asina ki nos ta bin yegando na final di e promé dia ku nos a a i ta reanudando nos orashonnan na honor di Santu Pader Pio. Nos ta invitá boso for di awor aki, promé ku nos sera, pa tur siman boso sintonisá nos. Boso ta huntu ku nos pa mitar di shete di anochi te mas o ménos den e oranan ku nos ta awor aki, mitar di ocho, kuarto pa ocho, nos ta terminá e orashonnan ku nos ta trese pa bo tur siman riba e página aki di Orashon i Mishon San Pio Kòrsou. Nos ke anunsiá tambe ku nos ta purba tur siman di trese e programanan un poko mas variá pa nos keda animá di invitá otronan i pa nos mes tambe sigui e orashonnan aki na honor di Santu Pader Pio. Nos a tende awe, Zaida, ku Pader Pio ta un santu di patrono di enfermonan. Nos tur tin un òf otro hende den famia o konosínan ku ta sufri kebrante di salú o por ta nos mes. Ta bon pa nos pidi Santu Pader Pio su interseshon pa esnan ku ta sufri kebrante di salú. Pues, n'e momentu aki no ta keda nos nada otro pa nos gradisí bo di kurason ku awenochi bo a disidí di saka bo tempu liber no pa nos, ni tampoko pa Santu Padre Pio, pero pa Hesus di gran poder ku ta den su man nos tin ku entregá tur kos. Kòrda ku nos ta venerá santunan manera Santu Padre Pio i Mama Maria, pero nos orashonnan ta simplemente pidiendo interseshon di nan pa yega serka Tata Selestial ku ta esun ku berdaderamente nos ta adorá i nos ta pidi solushon i entregá tur nos situashonnan den nan den su man. Santu Padre Pio a perseverá den orashon, Zaida esei ta un kos ku nos komo fielnan debotonan di Santu Padre Pio ta tene duru na dje pasobra Sigur ku e si. a resa kontinuamente. Sí, ora esei di nos bandi tambe, parti tambe, nos tambe tin ku sigui resa i sigui pidi su interseshon. Basta bo pidié ku fe, lo bo mira kosnan grandi sosodé. Amen. Meskos tambe, Zaida, nos ta papia ku nos ta resa rosario pasobra Santu Padre Pio ta ta rekomendá esaki i nos ta resa e rosario na honor di Mama Maria. Padre Pio tin un relashon partikular ku e Santu Rosario i ku la Virgen Maria. Si, e tin un amor spesial pa Mama Maria, sigur ku si. Pues, bisando esaki, nos ta bisa bo ku nos ta purba mas tantu ku nos por di ta obediente na loke ku Santu Padre Pio den su kaminda di fe a duna nos komo ehèmpel. Nos ta gradisido ku abo tabat'ei, ku bo a kompañá nos i ku huntu nos por tabata den e ora aki i algu mas ku nos a kompartí ku bo, invitando bo un bia mas pa bo invitá otronan tambe pa otro siman ku Dios ke bo sintonisá nos pa mitar di ocho di anochi aki mes den kas di Mitar di Pio. shete, sorry, Mitar di mitar di shete, perdon, shete. mitar di Mhm. shete, mitar di shete. Ok. Mi diskulpa, danki Zaida, danki pa e korekshon. No brua, mitar di shete nos Ok. tei den kas di Santu Padre Pio pa nos trese te den bo kas e orashonnan aki kores, um, korespondiente na e dia ku nos ta resando. i nos ta gradisí bo un bia mas i deseá bo un felis anochi. Kòrda pa enenan ku tin e buki ku tin orashonnan ku nos por hasi diariamente i tin orashonnan speshal pa mehinta ku nos por resa na kas. Sigur riba e dia ku nos ta bai resa anochi, ta bon pa bo resa bo orashonnan di parti mainta, pero e invitashon ta pa bo hiba un bida di orashon, un bida di entrega. Zaida, danki pa tabata Semper na huntu ku mi, orden. pa kompañá nos den e anochi aki. Anto nos ta spera di mira otro mi rumannan otro siman ku Dios ke Ku Dios riba su nos poder. página Orashon i Mishon San Pio Kòrsou. Un felis anochi te mañan ku Dios ke. Felis Ayo! anochi.